Viergìn chest apontament cun Gnovis dal Mont da lis Isulis Canariis. Ai 23 di Avrîl il Fogolâr Furlan Canari al à celebrât cuntune dì di anticip la fieste da la Patrie dal Friûl intal Centri Culturâl Maiores a San Fernando. Il cûr da la zornade al è stade la proiezion dal documentari La rosade al è di lut, prodot dal Ent Friûl tal Mont e firmât da la regjiste Roberta Cortella. Al è stât un moment cetant impuartant par condividi e cognossi miôr la opare di Pasolini, al à dit Stefano Degano, president dal Fogolâr. I vin aprofitât par presentâ la nestre culture, il teritori e lis tradizions a tancj rapresentants di associazions talianis a lis Canariis. Lunis di Pasche sot il segn da la tradizion al Fogolâr Furlan di Apóstoles in Argjentine. 25 fruts da la comunitât inta la provincie di Misiones a àn podût prin piturâ i ûfs e dopo zuâ di truc. Une tradizion che si nove a miârs di chilometris di distance di dulà che e je nassude. Il comun di Apóstoles al à colaborât cui materiâi necessaris par la realizazion dal cjamp di zûc. A la fin, par ducj i fruts a son stâts preparâts crostui e dolçs di cjocolate, metint cussì adun lis tradizions furlanis cun chês argjentinis. E i sierìn cul Fogolâr Furlan di Shanghai, che si à tirât sot par celebrâ la fieste dal Friûl e Pasche, dut intun, e juste di li nus rivin i salûts di Davide Passantino, president dal Fogolâr, e di Eduardo Martres, nassût e cressût a Montevideo in Uruguay, dulà che il nono al jere rivât di travers, ma che cumò al è professôr universitari in Cine. O soi ca a Shanghai a fâ fieste di Pasche e ancje di 3 Avrîl, fieste di Patrie dal Friûl, di Patrie dal Friûl, di Patrie dal Friûl, cun amîs furlans. Mandi! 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 We love you! E par usgnot al è dut, Gnovis al torne doman di sere, simpri ae stesse ore. Mandi e buine serade, riviodisi.